Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Ngepun ke berita enggau pengawa Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Bakat Sarawak, Datuk Seri Roland Sagah Wee Inn, udah ngulu pengawa nyerah ke lima tapak projek Program Transformasyen Menua Pesisir, RTP, di Siburan, Serian enggau Tebedu kena Hari Lima. Pengawa nyerah ke tapak projek RTP di Pelilih Siburan ngematak pengawa nyerah dua tapak projek iya nya projek nyeleti Balai Mayuh Guna Kampung Tabuan Nerabak ngena agih belanja RM100,000 enggau projek ngaga dapur gerempung indu di Kampung Rituh, Mawang penyampau RM50,000. Seraya di Serian, Kaban Kaunsil Negeri Adun Tarat nya udah ngematak ke pengawa nyerah tapak projek ngaga gelanggang futsal di Kampung Munggu Kopi ke beungkus RM200,000. Muak ke lemai, iya mega limpang ngematak pengawa nyerah tapak projek RTP di Pelilih Tebedu ke alai bisi dua tapak projek udah diserah ngaul projek ngaga langkau enggau stor di Tanah Pendam Katolik enggau Anglican Kampung Semaru enggau Kampung Bukit Nenas sereta projek nembuka begunan palan pengatur operasyen raban bomba volunteer Kampung Senah Rayang ke sama ngena ungkus RM60,000. Seraya di sitak Bukit Kota ke semua 56 genturung pendiau nyengkaum rumah panjai disadang ngasaika genap perengkaguna pemun manggai taun 2025. Sapit Menteri Industri Pemakai, Komuniti enggau Pemansang Wilayah Sarawak, Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail madah, taun tu Perintah Sarawak deka meri perati kelebih agi ngagai pemansang sekali ke ari sukut fizikal tauka pelajar. Nyelinting pengawa nya ku iya, Limbang mega deka ngasaika pemansang ari bemacham projek enggau inisiatif dipejalai dikena nentuka pemansang seruran bisi dipejalai di sitak nya. Iya bejaku munyi nya lebuh ngatur pengawa gawa ngagai tujuh tapak projek RTP Dun Bukit Kota di Limbang empai lama. Projek ke diabas nya baka Balai Kampung Pangkalan Rejap, Balai Kampung Kelapa Mawar, Balai Kampung Bua Ngabai, Balai Kampung Menggatai, Balai Kampung Ulak, Gelanggang Futsal Kampung Binjai enggau Balai Kampung Telahak. Adun Bukit Kota nya madah iya tepantup ati meda pejalai kesemua projek nya lalu bisi sekeda benung digaga sereta nyau deka tembu. Kebanyakannya ada di bawah RTP tapi juga ada juga di bawah PMR, projek parlimen dan juga ada juga projek yang terus daripada jabatan-jabatan seperti DAD dan sebagainya. Tapi kebanyakannya memang daripada projek RTP lah sebab kita mempunyai peruntukan yang yang konsisten setiap tahun bagi setiap DUN diberi peruntukan 5 juta dan ini kita agih-agihkan kepada keseluruhan kampung bagi kita di Udah nya ngenang pengawa Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Datuk Snowdan Lawan udah ngetuai ke randau ngaduka lot Tanah Adat Bansa Asal, NCR, ke diatur di Bilik Aum Opis Pelilih Pantu. Sepenyampau 20 genturung pendiau di ari ke tuai rumah sida empu dikangau datai ngulu randau nya ngambi mending ke penerang dikenataika Penguasa Opis Tanah enggau Survei Sri Aman, Michaelson Nisin. Bela bisi diterang pasal tanah ke deka dikemansang di sitak Pantu. Datuk Snowdan ke mega Adun Balai Ringin udah nya limpang ngabas Kampung Jenggok enggau Kampung Semawa deka menda status projek RTP ke udah dipejalai dia. Iya mega bisi ngabas Rumah Temuai Opis Pelilih Pantu, Klinik Pengerai Pantu enggau Library Pantu laban deka nemu gaya fasiliti ke bisi dia enggau beratika pengawa ke patut diadu. Datai ba berita ke penudi, Sapit Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Doktor Jerip Susil udah ngemendarka agih belanja projek mit Pemansang Menua Pesisir, MRP, sepenyampau RM100,000 ngagai Gerempung Nempa Pemanah Ulah, CICOCOR. Pengawa nya udah dipadahka iya lebuh ngulu pengerami makai lemai ngintu genap taun ke 27 gerempung nya di Balai Mayuh Guna CICOCOR, Siburan kena Hari Lima. Ba jaku dipansutka iya, Datuk Doktor Jerip ke mega ADUN Mambong madah ke gerempung nya udah bejalaika pangku pengawa besai mantu komuniti China diau ngelingi Siburan, Tapah enggau Beratuk. Kelimpah ari nya, iya mega madah ke sida deka mantu gerempung nya minta belanja tambah ari Unit Pekara Agama Bukai, Unifor, dikena nirika rumah sembiang ukai Islam di negeri tu. Berebak enggau nya, Kaban Parlimen Puncak Borneo, Datuk Willie Mongin mega udah ngemendarka belanja projek Mesra Rakyat Parlimen sepenyampau RM20,000 ngagai gerempung nya. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban ngalih hari tu begulai enggau aku Debbie. Berita ke silik agi tau daripada nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube. Sebedau ngujung ke buletin edisi ngalih hari tu, aram sama meda video pasal Vision Premier 2030 Revenue Reengineering, Divorce and Development Funding. Ukas #SaluranInformasiRakyat. Visi Premier 2030 Revenue Reengineering, Divorce and Development Funding. Kerajaan Sarawak mematuhi pelan yang bertanggungjawab dari segi kewangan untuk memastikan negeri ini lebih selamat, terjamin, berdaya tahan dan makmur. Di bawah pelan ini, sebahagian besar peruntukan telah ditetapkan untuk pembangunan infrastruktur seperti jalan raya dan jambatan, pelabuhan dan infrastruktur sungai, khususnya di luar bandar, untuk program transformasi luar bandar, projek rakyat dan untuk program grid bekalan air Sarawak untuk kawasan yang mempunyai tekanan rendah di luar bandar. Penubuhan Bank Pembangunan Sarawak DBOS pada 3 November 2017 untuk menyediakan dana alternatif kepada pembangunan menggunakan model kewangan yang baru. DBOS ditubuhkan sebagai model pembiayaan alternatif baharu bagi Kerajaan Sarawak untuk membiayai projek-projek pembangunan. Ini termasuk segmen-segmen seperti ekonomi digital, pengangkutan awam bandar, tenaga boleh diperbaharui, minyak dan gas asli, pertanian moden dan infrastruktur. We have to complain all the time and do nothing for ourselves. With this reminder and with full hope for the future, I have the pleasure to launch Sarawak first and very own development bank, the Development Bank of Sarawak, DBOS. Thank you very much. DBOS memberi tumpuan kepada pembiayaan projek-projek strategik untuk mentransformasi Sarawak akan sentiasa mengenal pasti peluang dalam kewangan hijau dan mengamalkan objektif berkaitan alam sekitar, sosial dan tadbir urus ESG dalam perniagaan. Jumlah aset milik Bank Pembangunan Sarawak mencecah 9.47 bilion ringgit dengan pendapatan terdahulu kira-kira 130.5 juta ringgit setakat Oktober 2022. DBOS telah dilancarkan pada 2017 dengan modal berbayar berjumlah 500 juta ringgit dari dana Rizab Sarawak. Visi Premier Sarawak Maju 2030.